labiang nih boriana. Budget new baik guys dengar nah. Okay guys, good morning and welcome back to the channel. Budu ban na arfi le berna dinsa. Dai para sene laugudan, damna silang subscribe na lawan berna. Okay, so guys, welcome back to the channel. Mana gari ai sesen bo ke thang layar na, ke babu pai gya lang na sesena. Ese solai na mana logi de, D3 solai logi de dingai. Angni abo dong bai ga kintu angni ase boring nang angni solai nang kai nei dinai kelang nai gerdar nang bai ka. So D3 asar ni kelas bai ga kan darwan jabe komen khalamnani borase na. Amrai da jang da ma jaigaw thangnai gerdong thamona dosta na kan thagasiनो आरो ना. Jikono guys, नोंथांमोना भिडिअखौ जोबजासिम नायलांबानो जाबाय आरो ना बरियासे नो. Okay, so guys, guess kalam ma jaga मोनफैगो जोङो सारबेगे साहा बागान गोजा आरो ना. इखिबो साहा बागान नै जाबो साहा बागान आरो ना बरियानो. Oh, maza ka guys kalam guys. Sarawak saha bagan goza. Iki saha bagan. Ai jahazo. To guys, जों माने भुटान फैनो होनना फैदोंमोन आरो ना. नायनांगोन नै फ्लेगखौ नायनोसै खालाम. बरियानो. To guys, जों भुटान फैनो होनना फैदों आरो ना. बहुत गोबावनि उनाव भुटानाव फैनो लुगैनानै फैदोंमोन. ओमफ्राय दा माने एसे बोरैबासो खोनादों बाथ्राखौनो. माने भुटानखौ बन्द होननाय खोनादों आरो ना. दा बन्द नंगौना नङा इखौ जा गेटआव थांनासो मोनहैसिगोन आरो ना. गेटआलासे थांथारनोसै गेटआव थांना नायनोसै बन्दबा उपाय गैला आरो ना बन्दबा सेस ओरैनो फैगारनाय जाबाय आरो ना बन्दबाथाय जों माने रावनावबो सोङाखै आरो ना अकस्मात प्लेनिं जाब्रबनानै फैदो जोङो अकस्मात थांब्रबनो होननानै फैखादो डाइरेक्ट रावनावबो सोंखायाखै दा इलेक्सनखाय बन्द होननाय खोनादों खिन्थु दा बन्द नंगौना मिथिया आरो ना थांना नायनोसै माबायसा बन्द नामा नायथारनोसै थांनानै बन्दबा सेस आरो ना ओरैनो बेकार फैगारनाय जाबाय पुरा मजालै लामाफोरा एकदम गोथां जाजोबना दं आरो ना एकदम मजा नांखादो हनै टेम्पुफोरा एकदम जेखि बाथेलाबायथारो एक नाया उन सिगां नाया बाथेलाबायनो हायो ब्रेक गैयि गारिबाथाय सेस जाखागोन Oke, saya kalam guys nih. Hai, saya kalam orang ini. Moja. Gong siapa Bhutan ni garin makhir nane iso sewanga. Bondo markem ada ya, ekdom bare gong siapa Bhutan ni garin makhir na so bondo ko jane. Dokan makha so bondo ko ja. Gong coba kari biar na bondo mar ar na guys nih kan bondo pura bondo upaya ya hari ini tampil sekitar na bekar hari ini fikar aja bondo nanti rau na bosong pengasi benar salah upaya ya rafutan apa ini nafi nane beda putanan bondo na ampai dah nih sosma to kona abdar na borasi nih Yo sapa-sapa nih sosma dengar nih borea-boreane borea se sosma nih sinjengnya mane sosma kan na video mane mata ese confidence benar na confidence level ese high jayar na sosma kan na kalam batai ada ese heavy beno yang kaina ese mane sosma lan na faidum na yo boreane doi benai do mana doi no kai empai da borea se nai dar na nih to maka mojang noilan sih guys to berindo guys upaya guys putar otak dan mendia Oke, so guys, putar otak dan mendia na anfrai nih yo bazar zadar na pisa mense empai bazar apa nih goslang selabang nih boreane Mawa cara untuk kemudian kita hantar lancar berna. Gosla gang si, anefrai sosma gang si laberna. Sosma mence, gosla si laberna boreana. Mawa cara nih. Sama-sama terdengar nih gosla nih. Akan kanda sapa-sapa dengar nih. Borea-boreana nih. Borea-borea dengar. Dokannya nih lagi nih. Mau sama-sama gosla dengar. Pura sapa-sapa. Sungna baik nih lagi nih. So guys, upay gya, di neji kaman tang kaman tuh zafung dia. Nomor saya tahu kulang share nazar upay gya nih goslaan saya, mbak sosma masih laber na. Gosla ya, mau tahu di 515 year na, baratam nih nonga, mbak sosma ya, apa nih,
320 ni sosmaya ini to guys bari nuda goslada sosma samaina समायाखै to guys by the way माने बाजारनिफ्राय फैबाय बरियासे फैबाय आरोना ओमफ्राय लामायावनो स्प्राइट लोंनानै जों ससे लाखिदोंमोन आरोना इयाव बरियानो बेखिनि नागान बाइकआ फिट्रि ओमफ्राय खिजि जोंनि थांनाय लामा आरोना इखि हाथिया थान्दा लोंगासिनो थ' आंबो लोंसै गैया गाइस उपाय गैया दिनैनि खामानियानो जाफुंदिया आरोना ओरैनो बेकार थांखानाय जा दिनै थ' जिखुनु गाइस जाय बिथांमोना चेनेलाव गोदान बरियासे साबस्क्राइब खालामना लाबानो जाबाय आरोना बहुत जल्द निउ बाइक फैगासिनो दं आरोना आं दाख्लैनिफ्रायनो निउ बाइक फैगोन होनगासिनो आरोना खिन्थु दाबो फैयाखै खिन्थु साननैसो नेबाव आरोना माने एसे धोर्ज्यम लासैनो फैगोन आरोना बाइकआ निउ बाइकआ थ' लासैनो नुगोन आरोना निउ बाइक थ' नेक्स्ट भिडिअ लोगो मोनलायसिगोन गाइस थ' बाय बाय टाटा लाभ इउ अल बाय बाय गाइस